peb dib heev tiag tiag, tshaib kawm mus no. Ntshe yog kuv nkai mus no kuv ev ntshe kuv sawv tsis tau li os. Neb puas laib de laib dib zoo nkauj neb tsis ev kawg ntsia thiab na? De laib thiab, wb twb ev tsis tau. Ev zoo kawg ntsia li os. Ntsia ob peb lub thiab tab sis mas hnyav hnyav, wb mus nkai tau deb deb tsam wb mus tsis tau. Ob niag pog no yeej tsis de dib, cas kuv tus nyab kawm dib kawg txia tiag. Peb tuaj de dib muag es kom peb txhob mus tid, tsis muaj dib li. Ho li ntawd ces peb tuaj yos tij yos tij ntua tej no. Mus yog ib lwm. Peb no mus yog peb tuaj tom Ua, ua mos, peb tuaj ev dib lawm. Coob tiag tiag.